Ringwi tonglai khaio. Hari, hari. Tabrik laisa. Tabrik. Tabrik lai. Oi. Facebook live khaijak. YouTube. Yago ke mai sari tano eko yago. Chalai tonglaio phaimani. Ani da. Tini tak thanga khe nama sata. Iku, ikoro. Tinta, oh, tinta na na. Live rok khai tong nalai nwng bo. Facebook o tamo Insta o da? YouTube. Ha? YouTube. Khobor de. Obo mwnai 30 tarik January phalibi jotono. 30 tarik. 30 ta. Kalbari ni khobor de bhai. Lama kana se okay. Phainai 30 tarik January. Phainai di. Lokal khainai. Abro. Kubui phailai di. Tei tori me kata bo samu. Kata Kalbari. As burang tong Kalbari. Le. Bura phano. Tabo makeup ko siklang thang da. Ai mar khe makeup ron jaga. Mahan no ko. Bini nogo nang da. Ora nang da. 30 tarik. 30 tarik. Oh, 30 tarik. January. 30 pore ka ase bai. Aibo na. Eh, borok mar mar. Aro bai kalamani. Khobor ta. Tam nutu tongse ni kwkhwi song phaijak sai tang. Bin chal se bo bin chal. O pura bin chal se. An chal ye. Ni kwkhwi song phaijak sai tang. Hai ai narok ta. Ni narok ta di. Nong vlog rok pailiya da. Je sala. Ang chana ni. Nwng chaya da. Ang nong bagwi nasi mai khuito hando thani nogo thani mai chanai ang. Oi, Jess. Yang ke phunuk laio. Thangkha da. Nasik tong ya da. Mai chagana.